Majita namagrotman 13 years iPirates yagqibela unyusa iPremier Soccer League title trophy emoyeni 13 years. Kule video ndiza kunika izizathu ezivakalayo ukuba kutheni lo nyaka le season kutheni iPirates iyi-top team apha kwiBetway Premiership ngoku. Emva kwale video, xa kuphela le video uzovumelana nam. Number 1 reason, okokuqala iPirates siyayazi uba ikhompyutha neyiphi team for i-league title. iPirates, as things stand, iPirates in a more league wins with less games compared to iSundowns. Eso sisitixo bafethu. iSundowns iwine 7 games ki-12 matches. iPirates iwine 8 games in 11 matches. Sisitixo eso Machita. Reason number 2, iPirates i-top team ngoku ezawina i-league. iPirates iskora i-goals nge-players ezikho kuzo zonke ii-areas ebaleni. Sisitixo eso, especially i-defenders. iPirates ne-defenders iskora i-goals. kwiSundowns i-1 qha i-defender iskora i-goal kwi-league. uMalibongwe Khoza. All Pirates zi-4 defenders eskora i-goals. Mbekezeli Mbokazi, Lebone Siema, uDion Hoto plus noNkosikhona Ndaba. Sisitixo eso Machita. Singalibali support i-channel bafethu, ushaye u-like okanye if yaqala udibana ne-channel ungalahli ngophosa uzwe iGrand, ushaye u-subscribe. Sileqa u-20,000 subscribers bafethu. Mocho. Ekuse ibus ziyapakwa zezi team. Istrikers ziyamakwa ingathi zi-security ezigade abantu ababayo kwaSpa. So xa uyi-team, i-defenders zakho xa ziskora i-goals nayiwina i-league bafethu. Number 3, only Pirates ne-defense e-grand, defensive record e-grand. Sisitixo eso xa ufuna kuse ukuba zi-league champions. Xa kuse-defensive record yakho i-grand, niyakwazi uwina i-match ngoku ningadlali i-grand niyi-team. Niwina i-game okanye nidrowushe because kuse-defensive record yenu i-grand ibotshiwe jo. Xa i-defense yakho i-grand, lawe ihlisa i-pressure kwi-attack yenu. iPirates i-consider 5 goals in 11 games, whereas Sundowns i-consider 6 goals. Xa i-defense yenu i-grand, anibhizi nichasa i-match, nileqa i-match bayijonga, niyalidwa 1-0, nileqa i-result ngoku. I-attack ne-midfielders ziyakwazi kuse u-attacka amajita erelaxile, ene-confident ngoba ayayazi uba kusejonga phaa e-back e-easy ikhona i-security. Reason number 4, by iPirates i-grand for uba mayiwine i-league. iPirates iphumile ki-CAF Champions League. Yeah, sure, ayikho mnandi lo way, ayikho grand, but it says about advantage for amajita. Yazi i-Champions League ibikwazi uthatha 2-3 training session days apha kuni ni-team. Team ngoku, technical team iPirates izaba ne-full week, iveki epheleleyo jo for uba amajita mayiwalole ejimini. Xa ni-out ki-Champions League, yonke i-player iyacacelwa uba isejonga kuba mhlophe uba kuse imission yintoni, yi-league majita. I-squad sonke ne-players bayazi uba kusejonga bafethu siya kweli side. Wonke umuntu uyazi uba kusejonga kujongwe phi ngamajita. Reason number 5, iPirates i-best team apha e-SA bafethu for uba mayiwine i-league. Coach Abdeslam Wado uyarotate i-squad sakhe mafethu. Sisitixo esi. I-players ze-Pirates ziyayithola imizuzu engceni and amajita ayakhompyutha. Lo way inyusa i-level ye-performances. Unlike enye team ekhompyutha ne-Pirates, ucoach wakhona akathandi urotate. iPirates zonke i-departments ngaphandle i-goalkeeping departments, umjita uyarotate. Qale nge-left back, i-left back amajita ayithola imizuzu. Nkosikhona Ndaba, Dion Hoto bayadlala amajita i-left back. Right back, Thabiso Lebitso ubuyile ngoku Dino van Rooyen naye seyedlala already. Central defense, Lebone Siema, Nkosinathi Sibisi, Mbekezeli Mbokazi bayadlala amajita, uyarotate ucoach. And ke manje ubuyile uOlisanda inja amathambo, inja yasekasi ke leya sayazi bafethu. Olisanda i-quality yakhe inja leya, inja yasekasi leya elala phandle leya, inja yasekasi leya Olisanda. Singene emqeni, pha emqeni amajita ayakhompyutha pha jo, ingathi ngamachira akhompyutha ngobuhle. Midfield Orlando Pirates, Sihle Nduli, Talent Mbatha, Masindi Nemthanjela, Cameron Danson, and then ubuyile ngoMakhawula, iPitbull emnyama son. Siye ko number 10 pha attacking midfield, Sipho Mbule, Patrick Masangwanye, ulambile Patrick Masangwanye ngoku. Kabelo Dlamini nayo uyabuya, uyafakwa umjita nayo uyafeel ba isejonga una opportunity akuse uyakhompyutha. La Tsotsi 3 assists in 3 games majita. Ngoku ingena as a sub. So la competition pha number 10 position ke-Pirates i-grand bafethu. Uyibhasope iPirates majita. Strike force pha striker uMbuthuma uyadlala ngokumjita and kuse uyascora i-goal. Evidence Makgopa bafethu
udlala encumile bafethu ngoku isebhenjini la Tsotsi kusesokudlala ngeSmile la Tsotsi and kuseyingene ishaya igoli jo shaya umnatha celebrate incumile yonwabile jo xa urotate ngelihlobo amajita ecomputer obvious kusejimini umoya ushushe ejimini amajita yakhompyutha ijim iba intense jo kuba bomvu ejimini xa ukuthi igqi injuries ne suspensions Orlando Pirates ayizuba na wari amajita azabe ready. Reason number 6 Pirates Grand a best team for winner league this season in away record grand when compared to number 1 Sundowns. Sundowns in a 2 away wins, Orlando Pirates in a 3 away wins. Grand le way ngathi wencane nje 1 difference but kuse le way yathethwa icoach i-dressing room like before i-training waxelela amajita ezwe zihlala lapha ingqumka yamajita. Number 7 reason Orlando Pirates grand best team for winner league this season. Orlando Pirates in a more away goals compared to team number 1 Sundowns. Sundowns scored 5 away goals so far this season. Orlando Pirates scored 9 away goals so far this season. Sisitixo eso majita. Reason number 8 Pirates best team for winner league. I-attack Pirates ayizine goals from striker qha compared to team number 1. I-wingers Pirates zishaya inet majita. I-team number 1 Sundowns Tashreeq Matthews nguye iwinga iscora goals. Orlando Pirates Moremi ushaya inet, Ozona Police ushaya inet, Sebelebele ushaya inet, Mofokeng uyabuya ngokuzoshaya inet. Reason number 9 majita Pirates say best team for winner league this season. Pirates inalawe kuthiwa ngesingamla i-winning streak. Xa lihlanganisa wins landelelana. Team number 1 defending champions Sundowns in 9 matches Sundowns win 5 games. Orlando Pirates in 9 matches win 8 games yadrosha 1. Sisitixo eso bafethu. I-players ziyayitrusta i-system. I-pressure iba kwenye i-team echasa i-league title. I-Pirates xa ingena ebaleni imatch ezoqala i-teams zivele zibande ngoba yojonga Pirates agwajise izonenzela swag. Reason number 10 Pirates bafethu best team for winner league. Pirates say win a trophy already this season and excel way angomanzi amancane leyo bafethu sisitixo eso. Pirates ngoku ayisanqwenele uwina iya expect uwina xa idlala imatch. Amajita kuza win MTN 8 ngoSeptember ke Stellenbosch 3-0 ki final. Pirates igqithe with battles heavy bafethu idibana neSundowns izinje ezinkulu ki semi-final 2 legs Sundowns bafethu amajita survivor low way yabahlanganisa amajita as a team nala emotional experience we-Africa amajita aphuma lahlobo aphume ngalo against St Lupopo. Emotional experience team spirit yayiqinisa la way. MTN champions already amajita believer ki plan ne system ne methods ze coach. Enye i-reason bafethu i-fans connected ne coach Abdeslam Wadu. Xa i-team ngathi soqatazela apha kule season i-fans zizomsupporta ucoach uba kusemakabe grand, whereas kwenye i-team number 1 ezi-league champions i-fans akhona azincanywa grand coach ngathi aziyifili once ngathi qatazela bazuyisupport bazayiphusha. So yabafethu kuse i-Pirates i-league izawuluzwa yiyo bafethu ayizuluzwa yenye i-team. Nithini namajini masincola apha i-comments bafethu cela ngalibala support i-channel bafethu shaye ulike okanye subscribe moja bafethu.